Bi vexwendineke fermî ji aliyê Serok Mesûd Barzanî ve endamê Komîta Navendiya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye Abdirrehman Apo gihişte hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê. Merasîmên pêşwaziya endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye Abdirrehman Apo li ofîsa rêxistinê ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye hatin kirin û ew yek wê berdewam be ta roja pênçembe. Ji doh êvarî ve xebatkar û siyasetmedar û partîzan û rewşenbîr û ragihankar seredana ofîsa rêxistinê ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye dikin ji bo pîrozbahiya serbestberdana xebatkar Abdirrehman Apo. Beriya niha jî û hevdemî serbestberdana xebatkar Abdirrehman Apo ji zindanên PYD Serok Barzanî di beyannameyekê de pîrozbahiya serbestberdana Apo kir. Abdirrehman Apo di 12 heyva heftan ya sala 2017 ji aliyê çekdarên PYD ve hatibû girtin û piştî salekê û 4 heyvan ji zindanên PYD hatî serbest berdan.